Aging gana karita gundaway ket han pailaeng nga maawat dagiti naganak ti maysa grade 11 student at taga barangay Arwa ay piddig tinasapang ipupusay ti anak da Abarito kalpasan nga isuna ket nalmes iti Dingris River iti paset ti barangay Kabaruan na piddig Ilocos Norte itay Calabes. Kunati inana ket adu dagiti ambisyon na maysa ditoyan ti panagadal nan tukuma ti criminology. Kiddaw ti ina ti pimusay karagiti kakabsat tasapay kumatay naynayon ti kararag kadakwada tapno di kasta ket malampasan da daytoy anak kapasamakan ti anak da. Sir, no maminsan, ti ko nakita nga, kasta lang question arak ni Apong Diyos ta, apay nga inala na kanyak di dyan ako. Tilang nagbasol lagit, ag saot da, kes ka da. Nagiti sa bali nga behavior da. Nakaad-ado ko mapay ti mabalin ita, wenuhan. Siya ko malanginin. Gano, apay nga di siya pila anak ko. Ngimti daw dawat ko. Apo nga makangit ka dyan ita. Handa kami man nga kakaano. Inayon na kami katlayan na karkararag yun. Nakamuan kami nagruna dito asawa. Dito anak ko kit papas boy dito. Ti investigasyon ti pulisya ket simrek palaeng karigiti morning classes na ngem iti first period class na iti malem ket madinan napan inatendaran. Sigon ti pulisya ket napandapay laeng intulod ti maysa karigiti barkada na iti pageskwelahan da. Sakbay nga agalauna iti malem kalpasan na ket napanda nag-lunch kadwa na pa iti maysa karigiti barkada na. Kalpasan na ket nagturong da iti maysa pagbilyaran ngem napanunutan da kadwa na ti barkada na anapan nagdigos iti nakalmasan na akarayan. Sigon pa iti pulisya ket idita sa balin ti pasamak ket dagos ang nagpaarayat ti barkada na itaray pailaeng ti biktima iti maysa balay pagagasan ngem naideklara nga awanen ti biag na idita maidanon da iti hospital. Idi June 30 ti Lunes dati naawat mi nga report nga dati drowning incident. When malmalmes ito'y karayan iti Dingris River, iti spillway ngagselpo iti barangay Kabaruan ken Libnawan. Ket idi napan nagrespond iti pulis mi iti malim iti June 30. Aday JT kadwa nga BFP ken dagiti tattao idjay ngem naitaray idi di ospitalin day ubing. Yes. But during our investigation, and however, hindi na itaray dagayam na declared dead on arrival day ubing. And at the same time, conduct kami the investigation, we found out na day ubing it simrek da pay lang ti bigat iti klase da. Yes, Ngem according to the teachers and even the principal of PNHS, idi kamalimanan iti first period ti malim githaan da simriken. Iti panag-investigar mi pa, inaamuan mi, nga kunan natin yung may sa ubing, so intulod na yung may sa kadwa da yung school before agalauna. Kahit napanda nag-lunch, and then napanda iti may sa nga diso nga pagayayaman dito, pindig, ti bilyar, kahit handa nga simrek. Di kwan, napanunutan na nga pa nagdigos dito yung karayan. Yes. Ket idi napandati mga past 2 siguro ti aldaw intamit din nga nangyari daytoy pasamak. Ket namon mi paingahan unay nga lumalangoy daytoy ubing. Ngem intrimate nga tulungan ti kadwana. Ngem because of on the past days gamin kintunggal ti minalim agtudtudot ti pindigin. Ket napigsa ti ayos na di danom ken diso nga naglangoyan dakit medyo na adalim. Okay, sir. Ket napigsa iti kunnot ti danom. Ket nag ti tulong daytoy kadwana ngem hindi napan iti barangay ken di BFP inalaw da nagbirok da bimayag da basit ti more than 15 to 20 minutes nga sapol. Ket ije da nakita nga in resuscitate da pay daytoy ubing habang itataray datoy hospital.
But sadly, natay ti ubing. Nangipaay ti mensahe ti ina tinalmes para karigiti pada na anaganak asapay kumata dobyenda abantayan dagiti anak da kang runaan na ket sabalin ti ugali dagiti agtutubo karigitoy agundaway. Inbaga ti ina ang nagpasina asaan damet ang nagkurang anangaywan ti anak da ngem no apay nga isunapay tinakapasamakan tinasapa nga ipupusay. Apo nga naganak, apadak nga naganak. Hanlang met nga siguro nga siya lang iti makariknawen no maka-observe iti ti anak tayo. Sabsabali iti attitude ti anak tayo tataka digiti nga panawen. Isu nga ano san tayo ida nga i-guide, ano san tayo ida nga i-monitor, no inot ayanda, ken ano anya ti ubraenda. Hang kami nga nagkurang nga na magbagati anak mi, han kami nga anaganan tay I am proud nga mangibaga nga tay responsibilidad mi nga naganakit impaay mi kadati anak mi nga natay. Saan kami pulos nga nagkurang kanya na. Haan kami nga tay naganak nga pabaya iti anak. Nakamonitor kami lata iti agnanayon kay kuanang haan mi met nga nabantayan tay. Hanimit na bantayan nga na monitor tayo biyag ti anak mit. Di mi met expectarin sir nga dumanon ka DJ nga oras DJ nakapasama ka DJ insidente. Okay po. Kit tiko na akon padak nga naganak nga no maminsan awaten tay ida. Ngem adala tamet dete tao tay met laing nga adamet dete tiyempo na nga kagangay nga agunget tayo ata digigije nga ipakita dakit saan met nga nasayaan. Iyad adu tayo pay ti panakaawat. Iyad adu tayo pay iti pinangigay tayo kanyada. Tapnon iti kastakit. Agbalindan tumet nga makaayayo iti komunidad nga ayan tayo. No ni Apo Diyos iti makinplano amin nga pinagsaya ti anak tayo. Nagbalag manen ti pulisya iti publiko kalpasan ti pasamak apan nakalmes ti maysa nga estudyante. And umuna ti amin for the students panaklarod no oras iti panagadal. That is 7 a.m. or 7:30 a.m. until 11:30 ti bigat. Tapos alauna hanggang alas 4:30 ti malim. Sumrik tayo kadagiti pagadalan tayo ket ti pamaysa tayo ti panunot tayo nga agadal. For the parents, we are encouraging you to monitor your children, especially dagitoy high schools tayo, dagitoy learners iti senior high school or junior high kunak man lang yun. Every now and then kitain tayo dagiti actuations da no sumsumrek damit lang winuhaan. For the schools, the teachers, let's establish siguro tinapinpintas nga monitoring system no sumrek dagito estudyante from the moment nga pimanaw dati unig ti balay da ket ti pakada da sumrek dapat ma-monitor kung mati parents to simrok da winuhan by the communication iti teacher kin iti pamilya.